Pesoal, dja N torna ben pamodi nha móva morrê. N staba na rua, dja N karegadu un bokadinhu, dja N torna ben. I xa N nhos ba ta entra, nu ben fala un bokadinhu pa N ben da alguns algens tanbe intender, pamodi dja N resebe alguns mensajen di alguns pessoas ki sta ta difende, otu ka sta difende, é otu pontu. Alguns pessoas sta difende ma N ka pode uza imajen di mininu, ok? Xansa di nhos ba tenta pa N ka ripiti mensajen, nhos spera ma e pa N ka ripiti mensajen, e sobi ke problema ki sta ta kontise é kuze. Tudu kabuverdianu odja situason di mininu Dáriu, sertu? Tudu kauverdianus. N ka perguntaba un kauverdianus ki ka lamenta ku situason di Dáriu di Santa Cruz. Projetu Zé Luís Solidáriu, pa N pô un argen na redi susial, nu ten ki ten un dokumentu ki ta sinadu, pesoas ta da autorizason pa nu pô na redi susial. Algen grandi ô mésmu menor, sénpri mai ku pai ta sina ma es ki sta autoriza pa pô na redi susial pa pidi apoiu. Pur isu, N ta fla nhos tudu sénpri sin, óra ki nhos odja un kuza na redi susial, ka nhos manda-m pa N djuda, má kel pesoa ka pidi-m ajuda. Mi N ka pode panha fotu di un algen pa N pô na pa ben pidi ajuda sen autorizason. Nton, pa mi, pa N djuda un algen, nu ta splika-l dretu modi ku nu ta trabadja, nos forma di trabadja. Purki Prujétu Zé Luís Solidáriu, dia 2 di abril, ta fase 6 anu. É sin ki é nos forma di trabadja. Nos ka ten skritóriu, nu ka ten sedi, nos nos lugar pa trabadja é na redi susial. Du ka ta obriga ningen pa ben redi susial. Du ka ta po ningen pa du fla so du abuzu o e mandatóriu. Du ta splika-bu forma di trabadju. Si bo bu ta seita, bu ta sina dukumentu, du ta tenta djuda-u pa du mostra kual ki é bu prublema, bu situason, pa pesoas sensibiliza, pa pesoas djuda. Kel-li é un forma ki nos nu ten pa trabadja, purki nos ka ten fundu, du ka ten meius. Izisti várius sosiasons na Kabu Verdi, na Amérika di Kabu Verdi, na Europa. Mas o Projeto Zé Luís ten se forma di trabadju, ki é uza imajen di pesoas, nãu pa umilha, nãu pa matrata, nãu pa prejudika. Nos ta uza imajen di argen ki é pa nu salva se vida. Moda moda Dário, é un situason ki komovê tudu kauverdianu. É un situason ki toka tudu kauverdianu. Anton nos du kuza imajen pa du nganha dinheru na Facebook, porque solidariedadi é di várius manera. Porque nos projetu Zé Luz é un projetu susial solidáriu. Mas forma ki nu ten pa trabadja é na redi susial, porque redi susial ten vantajen, ten disvantajen. Bu pode poi mininu na Facebook, kes pesoas ki sta manda mensajen na privadu, sobe ma N ka pode poi. Ma ten uns grupus di MPD, ok. Projetu Zé Luís pode uza imajen di mininu na redi susial, basta ten autorizason di mãe ku pai, pode sin. N ta konvida nhos pa nhos ba ler kel livru li, N ta fla nhos ken ki da-m el, ki ta fala di realidadi di saúdi na Kabu Verdi. Kel-li foi un konviti ki Comissão Nacional para os Direitos Humanos e Cidadania konvida-m. Direitus Umanus di Kabu Verdi, kantu projetu fase 5 anu, es da es livru li. Es konvida-m pa ba ser skritoris di Direitus Umanus. Pa N fla nhos verdadi, N ba ku medu, pamodi senpri dja N tene txeu xantaji di imajen ku ta uza di mininus, ma bu ka pode pa bu ta kadia, pa li, pa li, pa la. Presidenti di Direitus Umanus di Kabu Verdi, kantu N txiga la, ma mi ku reprezentanti di projetu di Tarrafal Santiagu, Eunice Landim. Kantu nu txiga la, sinhora kontenti, da-nu parabens, elojia-nu pa nu kontinua ku esilenti trabadju, pamodi nos nu ta salva vida. Purki saúdi é un direitu. Kantu nu txiga na Direitus Umanu na Praia, na Txada Santu Antóniu, tras di tras di Asenbleia Nasional, sinhora até toka nun kazu sensível. El toka, el da-nu izénplu di Kevin. Kevin, kel rapaz di Bela Vista, ki el ba kasu bodi, ki fika paralizadu, ki nu leba Dakar, ki sufri txeu, ki morre. Anton, es toka-nu txeu mo ki Kevin sofre. Dizumanu. Purki sima ten lei ki pulítikus ta uza lei pa ses ladu, izisti lei tanbe a direitu a saúdi. Nos Konstituison di Kabu Verdi ta fla direitu a abitason. Tudu algen ten direitu a abitason, un abitason digna pa mora na Kabu Verdi. Mas nu repara, kantus pesoas ten kaza di tetu ta kai, kantu pesoas ta mora na kaza di lata na Kabu Verdi, kantu pesoas ta mora dizumanu na Kabu Verdi. Ma Konstituison ta fla ma tudu algen ten direitu a vida, direitu a abitason digna y direitu a saúdi. Ok? Kel é ka Zé Luís ki fla, kel é Konstituison. Anton pa N fla nhos, mi ka dodu, purke mi ten mestradu, mi ten lisensiatura na psikolojia jeral, mestradu na psikolojia psikolojia klínika y saúdi. N studianti di pa dodu, ma mi ten skóla sima ke txeu diputadus, ku ministru ki sta na Kabu Verdi, es é lisensiadu. Lisensiatura ki es ten. Mi N ten lisensiatura, N ten mestradu. Y N ten, mi N ten kontabilidadi, N ka tirmina. N ten filozofia, teolojia, N ka tirmina. Ou seja, anton, txeu des la na, na, na guvernu, abes, abes ten nhos ten skola mas ki es. Agora, es ta ngana ses kabesa. Ami es ka ta ngana. Pamodi dja es bisti gravata, dja es bisti fatu ku gravata, es pensa ago ma es ten skola mas ki algin. Ami ka dudu, mi é di fogu, ami ka dudu, mi N ka ta pode panha un kuza. Pa mi pô na Facebook ma para kadia pessoal. Ma mi ka dudu. Ami, por isso ki pa nhos, mi N fui konvidadu na Direitos Humanos na Cabo Verde, unde ke es danu parabens, até es mandanu pa nu konkorrê uns konkursu, N ka konsigi konkorrê porque N ka txá argen pa djudan, ma N ten ki, N ten, tinha ki tinha un argen pa apresentaba mi komu ativista sosial do anu di 2025, era na dizembru. Mi N ka kria kel-la pa skodje i tinha otu konkursu di prujetu. N ka txa algen pa faze-m kel prujetu ke pa nu ntregaba na otubru, purki Direitus Umanus di Kau Verdi, kel sinhora, dja N skese se nomi, ta rekonhese nos trabadju ki nu ta faze ku redi susial. Purki redi susial ten parti bon, ten parti mau. Nos ta uza kel parti bon pa djuda. Agora, nos, Prujetu Zé Luís, nu ka pode ben poi argen nua na Facebook pa djuda. Pur izénplu, si un algen tene prubléma na párti íntimu, na mama, na vajina, na pénis, é klaru ki la nu ka ta uza imajen. Pur izénplu, un pesoa ki é HIV seru puzitivu, el ten sida, nu sta pidi ajuda pa el, é klaru ki nu ka ta ben spo se imajen pur kazu di kel duénsa, el pode ben sufri diskriminason. Txeu bês studanti pidi algen ki ten sida, má nunka N poi ses fotu, nen nen nómi verdaderu. Asvês nen é ilha verdaderu. N ta troka ilha, N ta troka nómi, N ta fla ma el tinha sida. Si bu ta kunfia na mi, da-m kel ajuda, purki kel é kazu ki ka meste lei fradu. Mi mê N ten konsiénsia ma si un algen ten sida, N ka sta pô-l na Facebook, má pô se fotu. N ta djuda-l sin, má N ta djuda-l sen pô se fotu. Agóra, un pergunta. Nhos ser realidade ka nhos difende Zé Luís. Si N binha na nha live ki N flaba si, nhos ser realista ka ninguém difende. Da ben ta flaba si, tem um rapazinho de 13 ano la na Achada Laje, Conselho Santa Cruz, Ilha de Santiago, tene um tumor na braço, tene braço inchado, por favor nhos djudan. Pessoal, nhos ta acredita na kel kuza? Nhos ta djudan? Odja ma kuai nem ka faze video txeu, só imagem. ki nu poi ku autorizason di mai, autorizason di pai. Nos nu ka sabia ma tinha. Ami sta na Merka pesoal, ken ki prokuran foi mai na Portugal ki prokuran. N pensa ma é di Calheta, ma é di São Miguel. Até N da-l númeru di reprezentanti di São Miguel, Nevas, pa es prokura reprezentanti. Nevas. Kontu se me di Santa Cruz, des numu di reprezentanti di Santa Cruz ki é Ângelo. Es txuma Ângelo, komu mininu ka ta pode disloka, Ângelo ma splika es, txuma telefoni, manda es dukumentu, ba sina, dipos ba la pesoalmenti. Nhos intende? Nos nu ka ta poi ningin na Facebook sen autorizason. Pur isu, nhos dizê es, Onde un kazu na Facebook di un tal algen djuda-l, N ka ta pô-l pamodi mi kel pesoa ka pidi-m ajuda, el ka pidi projetu. Anton, kualker pesoa ki nu ta pô na nos pájina pa nu pidi ajuda, é pamodi nu ten autorizason. Nu ten un dukumentu ki pesoas ta sina, nu ten un, nu ten sénpri un autorizason ki é pa nu uza. Pur isu, N ta, N ta konselha Ministériu di Saúdi pa ba lé kel livru li. ki ta fla si, Estudo sobre o exercício da cidadania em saúde em Cabo Verde. Mi gosta di dizê ki estudu ta fla sobri ospitais di Cabo Verde, sobri médiku, sobri sistema di saúdi. É kes erus ki ta fla nau. Nhos ba ler, nhos ba ler, nhos ba ler. Nhos odja o ke ki studu foi feitu. Ken ki faze kel studu? É Comissão Nacional para os Direitos Humanos e Cidadania. É ka Zé Luís ki fla, e é ka Zé Luís ki fla, ok? É ka Zé Luís ki fla. Agora, si nu kre papia di saúdi di Kabu Verdi, pesoal, Ondja Simone Cruz manda mensagem, ma nka tene escutador pa npon na nha live. Simone trabadja na Lisboa, na departamento, na embaixada, ki ta recebe doentes ki ta ba Portugal. Pessoal, é uma vergonha doentes na Portugal di Cabo Verde, é uma vergonha. E pa nka conta mentira, nka se 400 euros ka sta dadu pa mês. É 400? Se ka 400, si ser algun algen li ki sabe-l dretu, nhos konfirma-me. Es ta ganha 400 dóla, euros, pa mês kes pasienti ki ta ba di Kabu Verdi pa Purtugal. Es ta pasa fómi na Purtugal. É é mariadu, é baratu, é rata, é barata. Se ka família pa djuda-s ô amigu, anton pasientis ki ta ba di Kabu Verdi pa Purtugal é nau é umanu. Nau é umanu. Si sta konta mintira, nhos fla ma sta konta mintira. Pasientis ki ta ba da Portugal ta amiasadu. Gosi, gosi es ta na un jogu dentu junta medika. N ka lebau pa Portu, ma bo ki ten ki ben bu lugar di fika. Bu sta evakuabu pa Coimbra, ma bo ki ten ki ben bu lugar di fika, bu ten ki ben lugar di bu sustentu. Bo kela bu ka sta evakua pasienti, kela bu sta dadu un xansi pa ser di Kabu Verdi. Mos ki un pesoa koitadu ta ser di Kabu Verdi vai konsulta na Purtugal sen dinheru, se ka ten kondisons? Onde sta o sistema di saudi di Kabu Verdi? Onde sta o sistema di saudi? Ok, Ministeriu di Saudi, si nhos ka kre pa nu po argen na Facebook, nhos da risposta, nhos da soluson. Kela é nhos trabadju. Kel é di nhos ki é di guvernu. Purkê ki izisti Ministériu di Saúdi? Un dipartamentu pa tuma konta di saúdi di Kabu Verdi, ki ten un ministru, ki ten un asesor, ki ten un sekretária, ki ten kondutor, ki ten ar kondisionadu, ten skritóriu, parará, ten kantu funsionáriu, ten pesoa ki é pa telekomunikason pa ta faze, pa ta skrebe, ten pesoa pa tuma nota. Nhos é un dipartamentu ku más di 15, 20 funsionáriu. Anton, pa kuzê ki izisti Ministériu di Saúdi? Pur pa da respósta, pa da soluson. Nhos nhos ka da respósta na soluson, anton nhos sai di la, nhos kansela. Nu fika móda kes ki fika na Brazil ku Ministru di di Justisa ku tantu kriminalidadi. Pa kuzê ki nu ten Ministru di Saúdi na Kabu Verdi, Ministériu di Saúdi? Pa kê? Pa kê? 2 di Abril nu ta faze 6 anu. Nunka nu obriga ningen. Pa ben da kara na na projetu di projetu Zé do Solidário. Nunka. Pesoas ta ben pamodi dja es perde speransa. É, dja es perde speransa na sistema di saúdi di Kabu Verdi. É pur isu ki pesoas gosi ta rekorre a Facebook. Ok, TCV faze reportajen exselentísimu sobri Dário pa mundu interu odja, pa mundu solidariza. Record faze un exselenti reportajen. Ok. E Portugal dja fla ma ka ten soluson pa Dário. Ok. Ten li di akordu. Pamodi Portugal dja fla ma ka ten soluson é pa xe mininu morre. Ten, ten kantu país ki ten? Kantu país ki ten gentis? 100 tal país? Ou 200? N ka sai kantu país ki ten. Ku kantu país ki ten? Si Portugal dja fla ma ka vale, ma es ka ta tumadu, ma ka vale pena ba Portugal, por ki nau tentadu da kara? Por ki nau tenta da kara? Pa bu ser un rapazinhu ka ta durmi di noti ku dor, ku komixon, ku febri, ku ka ta pode nen anda, ta sufri di noti. Pensa, nun ser umanu, antis di ser MPD ku PICV, nun ser umanu, antis di ten un prufison, nun ser umanu primeru, antis di ser un ministru, un primeru ministru, un nun ser umanu primeru, pesoal. Ka nu dixa nos umanismu fuji dentu nos. Nos é ser umanu. Antis bu di bu ser prufesor, dotor, ke ki for, bu ta nase komu ser umanu. Un ser umanu ki ten sentimentu, ki ten empatia. Un ser umanu ki ta poi na lugar di otu, ki ta ama. Anton, nun ser umanu primeru. Nun ser umanu, nu inplimenta umanismu dentu di nos. Nu ler, nu ler umanismu. Nu sai kusa ki é umanismu. Purki antis di ser dotor, Ba be umanu, be pai, be mai, be fidju, be irmon. Poi na lugar di otru. Muda kadera. Faze di faze, troka kadera. Sinta bo na kel lugar di pasienti, bu poi pasienti sinta na bu lugar komu dotor, komu mediku. Kuze ku ta gosta pa algen faze pa bo? Nunka dja mi odja nu kumesa ku es prujetu N ka faze un kritika a guvernu, N ka faze un kritika ao Ministériu di Saúdi, nen ospital. Pesoas kumesa ta panha kel imajen ta faze kanpanha. N faze un vídiu ta pidi pa ningen ka uza imajen di pesoas ki ta prokura prujetu, pamodi es ta da-nu autorizason ki é pa nu pidi apoiu pa es pa faze kanpanha. Ainda N faze alerta, ainda N txoma atenson. Nton mi N ka, agora, mi N ka ten kulpa Si povu kabuverdianus dja revolta kontra Ministériu di Saúdi di Kabu Verdi, purki mi N ka ta faze un post pa motiva povu pa fika kontra guvernu o kontra ministériu. Nunka! Mi si, purki, pesual, o prublema, o prujetu Zé di Solidáriu, pergunta ki perguntadu é, komu N ta diskubri es duentis? É ka mi ki ta diskubri es duentis, pesoal. É kes duentis ki ta prokura prujetu komu un sinal di speransa, un sinal ma es ta txa kura. Enton é es ki ta ben traze prujetu pamodi di tantu spera, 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 spera. I duensa ka ta spera. Enton é es ki ta ben. Mi é es ta prokura. Pamodi ningen ka pesoal mi mi sta na Kabu Verdi N sta duenti ki dja un dia mes ta entra mes ta sai N ka ten soluson é klaru ki N ta da nha rostu N ta pidi nha ajuda pa ba mas lonji prokura nha saudi purki duensa ka ta spera i si bo bu ka djubi pa bu kabesa bu ka djubi pa bu familia ningen ki sta djubi pa bo purki ministru di guvernu N ka perguntaba ki kor pulitika to nen ai. Pesoal, kantu algen ki dja morrê na Kabu Verdi ta spera un junta médika? N staba na São Vicente un bês, un kriansa morre na São Vicente ta spera junta médika. N ka sabeba si é 2022, N ka sabeba si é 2023, má éra un rapazinhu, kel kuza duê tudu São Vicentinu, kel kuza toka São Vicente, éra un rapazinhu. El morre ta spera junta médica ba Portugal. Pessoal, na São Vicente tem um rapaz, um jovem, morre no hospital Batista de Souza, pamodi ka tinha dinheiro fazer um exame de TAC na Monte Cara, que é uma clínica privada que tem dentro do hospital de São Vicente. El ka tinha dinheiro, el morre de riba internado, pamodi ka fazer aquele TAC, el morre. Nhos entende? Na São Vicente, N ka sa lembra ki se é 2022 ou 23. Ki kada ben txiga na prujetu pa ben lansa kanpanha pa faze TAC, kel joven morre pamodi ka tinha dinheru faze TAC i tinha un klinika privadu dentu Hospital São Vicente ki txoma Monte Cara ki ta faze TAC ma bu ten ki paga 25 kontu, 30 kontu. Pasienti ben di di andaris ta ben di baxu ta ben faze TAC dentu Monte Cara na São Vicente. Ken ki di São Vicente si N sa konta mintira pa fla na live ma N sa konta mintira. N ka si klinika sta la inda o si ka sta, ma tinha un klinika ki fla Klinika Monte Cara dentu Hospital Batista di Sousa, pasientis ten ki paga 30 kontu, 25 kontu ma e privadu pa faze un izami di tanki. Ok? Zé Correia, kada ken ami kel omi papia ma nos tudu nos e livri, kada ken vota ken kre ma mi mi Zé Luiz Nen na PAI, nen na MPD N ka ta vota. Dja, dja odja nha guerra, mi ku nha mãe, ma nha mãe é, mi tudu nhas família é MPD. N ten dos tia só ki é PAICV. Tudu nhas família é MPD. Nha guerra sta li ku es, kuma nhas MPD ta mata nhas família, tudu MPD ta mata. Mi N ka sta vota nen na MPD, nen na PAICV. Tanbê N ka sta faze kanpanha pa ninhun. N ta ba vota si, ó en branku, ó no CID, ó na PTS, na ke ki for. Porque tem branco e vota. Ou então N ta bisti si. Oh, pronto, N ka sta kontenti ku ninhun, N ta bisti si. Porque tem ku odja lista de deputados. Bu tra bu tem vergonha. É bom, txeu kuza N ka ta, ami txeu kuza N aguenta, N ka ta fla. Ao ku odja lista, não, não vale a pena. Alguém ta fla nhas amigas assim, midjor ken ki sta é kes ki pessoas ki migra pa Merka, pa Europa, e skese Cabo Verde. Foi midjor kuza ki es faze. Mi ten txeu amigus ki ben Merka 30 anu, 35 anu, ki ben nunka ba Kau Verdi. I nek ta ba midjor ken ki faze nhos menus stress. Purki as ves bu ta odja, N ta N pode leba nha vida na paz di Deus. Mas mesmu djuda koitadu é stress. Mesmu djuda ken ki presiza é ku stress, é ku guerra. Pamo guvernu ka ta djuda, si bo bu ben djuda, es ta ta fazeu di tudu pa es blokiabu. Es ta faze di tudu pa es blokiau, pa es kalau boka. Ma ami ningen ka ta kalan boka. Ningen ka ta kalan boka. N ka ta ofende ningen, N ka ta labanta tistimunhu ningen. Pa nhos izénplu, pesoal, vergónha di Ministériu di Saúdi, tinha un kriansa di Praia, la di Txadinha, el lebaba da ka na 2020, 20 ô 21. Kel kriansa é di Txadinha, el debe dja tene gó uns 14 ô 15 anu, 16 gosi, ma dja leba kuazi 6 anu. Kel kriansa, pesoal, ta fazeba pupu. Ta fazeba pupu, é un minina, el ta fazeba pupu na vajina. N ka sta konta mintira, ma N pode prova. Kel minina di Txadinha, el ta, el foi un di kes primeru ki nu manda pa Dakar. Kel minininha ta fazeba pupu pa vajina. Manera ki un ser umanu ta faze pupu pa vajina, pessoal. Ami é ka médiku, bo é ka médiku. Ma pupu é pa tras. Ningen ka pode faze pupu pa frenti, pessoal. Não. Kuzé ki es fala na Kabu Verdi, na Hospital di Praia? Ma el ten prubléma di rins, es ka ta da-l ramédi di rins, má el ben pidi ajuda. I N ta lenbra sima oji, ken ki paga-m el pasaji é un sinhora di ladu Pataketi ki perde un filha na Mérka. Kantu el odja kel stória, el paga pasaji di kel filha ku se mai na nómi di se filha ki el perde, ki móre. El ba Dakar. Nhos ta kridita dja ki minina ka ten un prublema na rins? Kel minina ten alerjia a lektozi, leiti, iogurti. Anton, kel ramedi ka sta dal ma prublema na rins, sa ta diviaba el pupu, el sa ta pupu pa vajina. Pessoal, errus di Kabu Verdi é txeu. Si men sinta li, É txeu. Mi N gosta pesoa ki tinha dor na ladu li, dor, ta mata pesoa, dor. Kuza ki es fla? Ma el ten korason grandi. E Deus ka skoba ratxal korason. Pabia el tinha pinisiti, nau korason grandi, ma el tinha korason dretu. Pesoa, e erus, e erus. Ami dja da argin. Ki leba da kalma tem bixu na kabesa bixu di porku ami faze live tudu dia ta fla bixu di porku mi tem bixu na kabesa bixu di porku na kabesa mi faze live mi faze testi txiga Dakar el tem um tumor na kabesa ka tem nada a ver ku bixu por isso ki Dakar ka ta seita num relatório di Kabu Verdi num exame di Kabu Verdi. Dakar, ora ku ba la, bu ten ki ba konsulta di zeru, pamo na inísiu es ta seitaba relatóriu di Kabu Verdi, kes risposta di exami, es fika ta kumete errus. Pessoal, é kada relatóriu ku ta olha di médikus ka es ta fla pasientis, ora ku txiga Dakar, ka ten nada a ver, pur isu txeu bes N ta pidi ajuda, ma kel pesoa ten tal kuza, N ta pidi kel dinheru, ten ki txiga la kel pesoa ten otu kuza, minis. Es é sistema de saúde ku ten na Cabo Verde, pessoal, uma vergonha. Sistema de saúde de Cabo Verde é uma vergonha. Zé Luís Martins ki fla, nho ba kexa, ma gosi nhe fika moda. Só bu faze un kuza kontra governo, es ta kexa di bo. Si nsa konta mintira, é pamodi pessoas de Cabo Verde ten medu de rosto. Es ten medu fala. Nhos, nhos faze investigação de kes paciente ki sta na Portugal. Ki governo manda kumesa ta pasa fomi, kumesa ta pasa frio, kumesa ta pasa sakrifika. Nhos pergunta kes gentis ki ki ba di junta Amérika ki sta na Portugal, kantu ki es ta dadu pa mes pa es kume, pa es paga transporti ba ospital, pa es paga renda. Nhos pergunta kes gentis ki sta na Portugal kantu ki es ta resebe pur mes ki foi evakuadu. Nhos odja vergonha ki nu ten. Li sta kulpa di PAI, sta kulpa di mpd. Nhos obi, N ka kre tokaba na pulitika, pamo mi N ka kre entra na pulitika, mi N ka kre pulitika. Ma ja ki pulitika kre obi verdadi, txan fla verdadi. Li tudu kulpa é di PAI ku mpd purki es dos ki governa. Clovis, mi N ka fla ma médikus di Kabu Verdi é tudu burrus. Má nu ten txeu bestas ku burru na Kabu Verdi ki é médikus ki ta bisti bata branku na Kabu Verdi. I nos tudu saber purki nu ten na família. I sin, kantu pesoa, pesoa, N konxe algen ki morre na sala di operason. Anestesia mas ba opera mioma. Mudjer sa ke mioma. Mioma é un operason tão simples. Manera ki ta dau anestesia pa operabo mioma pa bu ka korda mas. Pensa, mioma é un operason tão simples. Porque antes de opera un algen, bu ten ki faze un teste de anestesia. Pa odja si tudu bu sta dretu, si ka ten kel alerjia, ma anestesia fetu tudu, dipôs pa kuzê. Ma mi konxe pesoa ki ba opera mioma, ki mudjer, txeu mudjer sta opera, ki operason sinplis, i morre na mesa di operason. E kulpa é di ken? Di ningen. Kantu pesoas dja morre na ospital di Praia, ki nhos odja na Facebook, ta ba justisa, ma nunka fladu verdadi. Pamodi? É o sistema ki nos nu ten. É sistema ki nu ten. É sistema, stilu português. É sistema, pessoal. Ki ta manda é o sistema. É o sistema ki nu ten. É dotor dja fla kel-li. Algun di nhos, nhos obi un autópsia fla algun kuza kontra. Nhos obi, di ki nhos ta, nhos lera kuza di autópsia, nhos odja ma autópsia é o mesmu kuza pa tudu duenti, kuazi. É o mesmu. Nhos lera, nhos lera relatóriu ti ki algen morre di autópsia, nhos uza kel autópsia, é o mesmu kuza ki ta fladu na Kabu Verdi. Purki axa ki ten só un dotor, nu tinha dotor Ledo ben fika na Amérika ki ta fazeba autópsia, axa ki ten só más un dotor ki ta faze autópsia tudu Kabu Verdi, tudu ilha di Kabu Verdi. Nhos entende? Anton, mi, agora, N sta dja txeu algen di mpd, dja onde Presidenti di Kâmara di Caleta, Meno Fernandes, ta partilha kuza di Ministériu di Saúdi, N ta pergunta Meno Fernandes kantu pesoas ki dja inogura kaza, kuza, el ta faze fotu, ta poi na Facebook, ma kel mi é umilha tambi. Pamo ki nhos di Kâmara, ma kel mi é umilha. Kes jenti di mpd tudu ta partilha kuza di Minis, mpd xa pa nhos un kuza. Kel Xan kal é Problema pessoal li ka sta foto di menor em causa ka sta ma kuma nhos ali direitos humano li di ka ok keli direitos humanos ok direitos humanos o ki ta fla nhos mi Zé Luiz mi é ka dodu es é direito humano sta li ok bu pode usa imagem di argen sim. Ago ta dipende en ki kontestu ku ta uza imajen di pesoa. Mi nka pode uza imajen di pesoa pa mi di poi na redi sosial ku fotu, pa N panha di Nuno Vicente, pa N poi se fotu, pa mi difama-l, pa N txoma-l ladron, bandidu, kel-li, kel-la. Kel-la é kalúnia. N ten ki ba prova. Pamodi N uza se imajen, N poi na redi sosial, N ten ki prova si ke ki N fla sobri Adelino é verdadi ô nau. Kel-li N ka prova. Agora, si un dia Maria ta morre. Maria da autorizason, ô se má da autorizason, pa uza se imaji, ke pa pidi ajuda, ke pa N ka xa-l morre. Kel-la ka krimi ninhun. Krimi, pesoal, é xa riba kama ta morre i N ka, pa N ka faze nada, pa N kruze nha brasu komu si nada fosi. Kel-li ki é krimi, pa N xa un algen riba kama ta morre, pa N ka faze nada pa bo. Ago, panha-bu, pô-bu na redi sosial, pa N pidi tudu sosiedadi Ke pa junta, ke pa nu djudau, pa nu. Kre txuma da vida, pessoal. Kre txuma da vida. Bu sta da bu próximo vida. Bu sta dar vida, pessoal. Dar vida nunka é pekadu, nunka é krimi. Dar vida. Pa ken é kristão, nós tudu é txumadu a dar vida pa nos próximo. Ok? Pa nós ki é kristão, nós é txumadu a dar vida pa nos próximo. Dar vida ke so ten ki txabu na rosta kai pa N pegabu ou N meste dabu sangi. Tanbe dabu saúdi, djudabu rekupera bu saúdi, tanbe é dar vida. Dar vida nunka é krimi, pensa. Tra vida é krimi. Ago, dar vida nunka é krimi. Ago, dar vida nunka é krimi. Ago, tira vida, mata algin, porque bu ka ten direitu mata ningin. Ago, dar vida nunka é krimi. Ok? Nunka nhos é pesoas ta serva argen na prédiu, na, na lumi, ta serva kriansa, ta ba buska kriansa na lumi. As tenpu teve un kriansa na Purtugal ki serva se mãe, ke kriansa ba Facebook, ba televizão, ba sik, ke kriansa ba a leba stadu a luz, pamodi e se mãe ten problema di kurason, se mãe e ke mãe e txoma Inemi. El konsigi fala ku se ku dotor, el konsigi relaxa te ki Nemi txiga na se mãi, salva se mãi. É un kriansa. Es pô-l na redi sosial, es pô-l pamodi kel-li é un izénplu. Porque ten imajen ku ka debe pô. Má ten imajen, pesoal, ki ta toka algen. Agora, más un bês, mi N ka ta motiva ningen pa kritika nen guvérnu A, nen guvérnu B. Mi N ta, agora, úniku kuza N ta fla é sin, si algun dia nu uza algun imajen, algun pesoa di mintira, pa nhos prova, purki tudu ki nu ta poi na Facebook é verdadi. Tudu ki nu ta poi na Facebook é real. Tudu ku ta mostra é realidadi di Kabu Verdi. Pa N fla nhos, N ten un kriansa di San Nikulau, 9 anu, Zilda, ka ta pode anda ku se 2 pé, ma el ten uns kuza ki ta pé ta ratxa ku firida, ku sangi, se 2 pé di baxu, pessoal. É pa se má pô-l na kosta ba skola, é pa se má pô-l na kosta ba splikason, é ka ta faze edukason fízika, é ka ta brinka, pamodi é ka ta pode anda. Tene un kanpanha di ba pa ba pa ba Dakar. Até Zila sta kontenti pamodi pa el ba Dakar pa el txese saúdi pa ben brinka. Modi ki Dáriu fla na se vídiu, Nhos djuda-m pa N ba Dakar pa N ben pa N ben brinka djuntu ku nhas amigus, pa N ben djuga nhas bóla. El própi sabe kuzê ki el tene. El própi sta inplora pa tudu algen djuda-l. Pesoal, kel-li é ka krimi. Si bu txoma é krimi, nton nhos pode prende. Si bu txoma sta ta uza imajen di algen pa N tenta djuda, pa N tenta salva, é krimi, N ta pode da prézu, pesoal. Purki uza imajen pa salva algen nunka é krimi, nun parti di mundu nunka é krimi. I nu ten un sistema di saúdi ki sta muitu a dizejar. Ken ka lé kel livru li inda, ba lé kel livru li di Direitus Umanus. Foi un studu ki foi fetu na Kabu Verdi sobri sistema di saúdi. Ken ki ta na li prizenti é a própi prizidenti di Direitus Umanus di Kabu Verdi, ki para da-nu parabens pa eselenti trabadju, purki nu sta toka na parti sensível, purki prujetu dja nu sta toka na kel parti sensível, undi é ki pesoas dja dadu komu mortu, dja dadu komu xa nau há soluson, ba pa kaza, ba spera bu morti. Nu ta apanhal, nu ta trazel di volta, nu ta uza se imajen, nu ta poi na redi susial pa nu dal vida, torna retrazel pa sosiedadi. Nu ten izénplu, txeu izénplu anda li pesoal. Nu ten txeu izénplu. I ken ki sénpri sigi prujétu Zé Luís sabe ki tipu trabadju ki mi N ta faze, ki prujétu ta faze grasa a nhos ajuda. Nu ta faze un trabadju ki deveria ser trabadju di govérnu, di Ministériu di Saúdi. Nos nu ta ben na 4 ária, idukason, saúdi, abitason, alimentason. Apesar di nu faze 15 kaza na Kabu Verdi, ma ki N fla, mi ningen ka ta paga-m, mi N ta faze-l di livri vontadi. En bes di ben kritika, pamodi ki ministériu ka tenta faze un enkontru ku nos? Ka si? Ma ka sa fazedu es, en bes di ba Facebook ba briga, ma ka tenta sabe, odja, un men di brigaba txeu na Facebook. Kes pessoas ta ka ta briga txeu pa li pa li pa li pa li pa li pa li pa li. Kes pessoas ki ta ta banka brigaba txeu, sa ta briga tudu na Facebook gosi. Entende? Pamodi ki Ministériu di Saúdi ka tenta prokura projetu na Kabu Verdi pa faze un diálogu, pa fala? Ka si? Ago ta ben fla ma ma solidariedade não é usar imagem da pessoa. Ó senhor ministro Figueiredo, é Figueiredo? Jorge Figueiredo. Ó senhor ministro Jorge Figueiredo, N ka se nho ki skrebe-l, ma debe ser asesor ô asesora di nho ki skrebe. Inda ten tenpu pa ka kel post, purki é un post, é un informason, un informason sen fundamentu. Kel-la mostra vergonha, mostra inkapasidadi di nhos trabadju. Kel-la foi un inkapasidadi ki nhos mostra ma nhos ka tene mas pa sta frenti di un departamentu igual Ministériu di Saúdi. Kel-la é uma vergonha, uma vergonha. Kulpa é di kenha? Kulpa é di Zé Projeto Zé Luís, ki panha imajen di mininu, ma é krimi ki poi na Facebook, pesoas ben partilha. Anton, houve un impaktu grandi purki até Argen di guvernu txuman di palmanha ta flan pamo ke ka foi evakuadu i el kistiona purke ki junta ka evakua. Purki memu dentu di guvernu ka sta kontenti kandu es obi atitudi des kriansa li. Portugal ka nega es mininu pesoal. Ai storia sta mal kontadu. Portugal ka nega es mininu pesoal. Mi sta fla nhos Portugal ka nega es mininu. N ta fla nhos, Purtugal ka nega es mininu, purki nunka un dotor ta nega un duenti. Mesmu ki bu sta na stadu di morti, bu ta panha un sidenti gosi li, bu ta panha un tronbos gosi li, bu ta entra en koma, ospital ta resebe-bu, dotor ta resebe-bu, dotor ta faze di tudu pa operau, pa salvau, purki un papel di un dotor é salva-bu, é djuda-bu torna vive. Então doutor nunca se nega um doente. Nos é ka burro minis. Um médico nunca se nega um doente. Pa mal mariado que um doente sta. Um médico nunca se nega um doente. Então se Portugal nega um doente, é porque doente tá morrer na casa. E minha pergunta é o seguinte. Ok, Portugal nega e Portugal nega Dário. E agora, qual que é a solução que Cabo Verde tinha para Dário? Pa morre na kasa, nen no kuidadu paliativus. Ten só un kuidadu paliativu na Fogo. Úniku ilha ki ten kuidadus paliativus é Fogo, São Filipe. Úniku ilha ki ten kuidadus paliativu. Kuzê ki é kuidadus paliativus? Kuidadus paliativu é lugar undi é ki djuda algen morre. Pa el morre más, más levi, pa el morre sen dor. Kuidadus paliativu é djuda pesoa morre. Pa djuda-l morre umanamenti, komu ser umanu. Purki ten txeu pesoas ta morre dizumanu. Nton é pa djuda kel pesoa morre i na stre, na relaxamentu, ku medikamentu, sen sufri. É kela. Inda nhos manda bini pa kaza sen ninhun kuidadus paliativu pa ba morre na kaza. Nhos txal dretu. Obrigadu, Clóvis. Nos prujetu Zé Luís Clóvis. N sei ma algun algen di MPD ka sta kontenti ku nha live. No, bo, bu da bo ajuda, bu da ajuda grandi, obrigadu. Nos prujetu Zé Luís, nos objetivu é djuda. Mi ka kre briga ku guvernu, ka kre briga ku kambras, mi ka kre briga ku ningin. Nos, nos trabadju é tenta djuda algen. Faze nos kampanha na pas di Deus, motiva sosiedadi. Odja minis, kuza mas ki dan grasa é ki na Santo Antão, na Porto Novo, es tene un kabra na rifa pa djuda Dário. 60 númeru, kada númeru, kada nomi 500 skudu, el ten 60 nomi, ken ganha ta ganha un kabra gorda, kel dinheru un bes é pa djuda. Ou seja, Dário toka tudu algen. Nton, nos nos trabadju é djuda. N sabe disu. Ninhun. N sabe disu. Anton, Prujetu Zé Luís sta li pa djuda Kabu Verdi, pa txiga nunde ki guvernus ka txiga, na igrejas, na asosiasons, pa nu konplimenta. Purki na tudu país na mundu ten asosiasons pa djuda. Nton, nos objetivu é djuda, konpleta. Purki nu sabe ma so bo, so guvernu o kamara ka ta faze, ka ta pode faze tudu. Nos nu sta li pa djuda. Nton, pamodi agora so pamodi sosiedadi agora en si rivolta kontra guvernu di Kabu Verdi? Kulpa é do prujetu Zé Luís Solidário ki uza imaji do mininu, mininu é menor, bu ka pode uza imaji do menor pamodi é krimi, bu pode ba kadia. É ka krimi ninhun purki direitu umanu fala pur si. Li nu sta djuda un pesoa, direitu a vida. Li é direitu a vida. Sim pa nha menor, pa uza pornografia, pa mene na Facebook, pa faze trosa, pa humilha, pa kalunia, pa faze otus kuza. Li é krimi. Li é krimi. Ago, un kriansa, undé ki mãe prokura prujetu? Purki mãe di ba palásiu di guvernu tantas vezis. Tantas vezis markadu enkontru ku mãe ta ngana mãe. Mãe tevi teu tempu na na Kabu Verdi ta volta pa Portugal. Mãe pa tenta leba kuza. I ate omi di junta fla mãe pa tenta leba se fidju pa da kabu ki ja nau há mas soluson. Keli sinhor pena ki mãe ka sta ba pa mãe na live pa poi nhos mãe papia pa nhos mãe mãe splika. Mas nem pa mãe n ta papia ku el porque el bota un bokadinha masa pa el fla nhos tudu kuza esforsu ki el faze pa se fidju. Se mãe ta vive na Portugal pamodi ki el ka ranja un vistu pa xa dadu ba Portugal txeu se mãe na Portugal. Mãe ten rezidensia português pamodi ki es ka xa mãe lebal. Un minimu kontributu ta tuma se video, se se vistu, bu ta ser mãe li bai Portugal. Ninhun mãe ta kre odja fidju ta sofre. Mãe volta oji pa Kabu Verdi, el faze Lisboa, Lisboa Marrocos, el ta txiga monha praia. Txeu algen fla, Zé Luís, pamo ki ka xa pai ba ku el, el fika na Portugal. Mãe é mãe. Na situason di fidju ki sta la, kel mãe ta kre kume se fidju, ma el sabe dor ki fidju tene. Es sta na Portugal ta djobe bida, ta djobe midjor kondisons. Nos tudu sabe realidadi di Portugal é modi. Mãe é mãe. Nton es sta na kaminhu, familias dal ajuda, amigus dal ajuda, alguns pesoas djudal kunpra pasaji di Portugal pa Kabu Verdi. El kunpra pasaji más baratu, el faze oji noti, pamodi pa kuarta-fera es ta bai, se mãe ki sta bai ku el, el faze Lisboa, Marrocos, Marrocos, el ta txiga praia manha di sedu. Logu kuarta-fera es sigi viaji pa Dakar. Porque mãe é mãe, bu ta kre ba ku bu fidju até ao fim pa bu kunpanha, porque amor di mãe é inkondisional, nhos ki é mãe, nhos sabe ki amor nhos ten pa nhos fidju. Nton, li nu ka faze nun krimi, porque nu ten tudu sintonia ku familia. Familia, mi ka konxe ke familia, pesoal. Mi nen axa na laje N ka konxe. Ami é di Fogu. É familia ki prokura prujetu. Pesoal, krimi é si negá família ajuda pa nxaba Dário morrê na kel situason la. Kel gó éra krimi. Kel gó éra krimi. Ago, kes pesoas ki ta difendê Ministériu di Saúdi, N ta faze nhos uns pergunta, má ka nhos respondê. Nhos ba pensa, nhos ba medita. Si fosi nhos fidju ki foi rekuzadu a Purtugal, na kel stadu la ki el sta, kuzê ku ta fazeba pa bu fidju? Responde dentu bo. Kumesa kumesa skrebe na mensaji. Si fosi bu fidju, bo ki sta difende Ministériu di Saúdi, bo ki sta difende guvernu di MPD, si fosi si fosi nhos fidju, ka ningen responde skrebedu. Nhos responde dentu nhos kabesa. Si fosi nhos fidju ki sta na kel situason la, bo komu pai, Bo komu mai, kuzé ku ta fazê pa el? Bu ta txal morrê? Bu ta obi-l ta jemê toda noiti di dor? Bo la ta fregal mon, ta fregal panu ku agu, ta tenta kalma el ku un ma ta fika ta kosa noiti interu. Fidju ka ta drumi, bo ka ta drumi. Na maiu ta faze un anu, imajina bo akordadu toda noiti, bo ku bu fidju, lua entra, lua sai, bu ta fika rilojiu ta da kel volta 3, 4, 5, 6, bo sen durmi ku bu fidju. Kuze bu ta faze komu mai o komu pai? Bu ta txal morre te kel padise? O bu ta fazeba di tudu pa salva bu fidju? Purki ma, mi nka ten fidju, ma ma o verdaderu pai i a verdadera mai e kapaz di bo bu morre pa bu salva bu fidju. N ten serteza ma ses fla ma kel fidju meste un kuza, un órgon, ô di mai ô di pai, meste ser pa ses fidju. Mi N ka ten fidju, má mi N sabe ki un verdaderu pai, un a verdadera mai ta faze di tudu pa salva se fidju. Ta faze di tudu. Projetu ka faze nun krimi li. Odja, nun krimi nu ka faze. Apenas nu faze un motivason tudu sosiedadi kauverdiana pa djunta, mi N faze nha apelu, N uza imaji. Agora, si pesoas panha kel imajen a ba faze kanpanha, a ba kritika Ministériu di Saúdi, a ba kritika pulísia ô guvernu, nu ka ten kulpa. Má mésmu ténpu, ben kritikadu. Pamodi sistéma di saúdi di Kabu Verdi dja sta na óra pa midjora, pesoal. Nu sta na séklus 21. Du ka sta na anu 75. Nu sta na, nu sta na 2026. Avansu di teknolojia, avansu di medisina, pesoal. Já é óra pa nu para un poku, pa faze, já é óra pa nu iziji di nos guvernu, ker MPD, ker paicv, si kre nu ten ki paga saúdi na Kabu Verdi, ma nu kre, ma bu ta paga na Merka, ok, bu ten ki ta paga saúdi. Ken ki ten kadastru sosial un ka ta paga, ma si ten dos pa paga, purki saúdi di grasa ka izisti. Monti txeu gentis fla ma Francisco se pa algen saúdi di grasa, é mintira, não izisti, não izisti saúdi di grasa. Izisti saúdi di grasa pa pesoas ki ka ten mínimu kondisons. Mona Cabo Verde fala assim, e cadastro social, ok. Mas tudo nós tem que contribuir. Porque bu ka pode dar alguém só coisa de graça. Bu tem que tu contribuir, se com 100 escudo, 200, 500, 1000. Mas dá-nos saúde. Dá-nos solução. Dá-nos solução. Qual que é a solução? Qual que é a solução de saúde de Cabo Verde? Ainda, nós tomamos independência na 75, mas ainda do está escravo de Portugal. É dia que Portugal dá Cabo Verde cama para evacuar. Ele tem que dar Guiné, ele tem que dar Santo Tomé, ele tem que dar Angola, ele tem que dar Cabo Verde. É dia que apareceu um vaga para Cabo Verde. Tem dois camas, pode evacuar dois. Bom, tem igual 20 alguém na lista para evacuar. Pessoal, doença que te espera. Doença ka ta spera. Doença é pa diskubri agora, é pa trata agora, ma doença ka ta spera. Dja sta na hora pa nos governantes para e pensa e rifliti. Sta na hora por ten nos hospital di raiz. Nun ilha só. Na praia kapital. Un hospital pa ten tudu os departamentos. Pa da risposta, bu ka ten nisidadi leba dinheru pa da ka. Dja N leba más di milhão di dólaris pa da ka. N sa ta fla pasienti di prujetu i kes pesoas ki pa ses konta propi. Dja nu leba más di un milhão, ki un milhão? Tantus pesoas ki ta pa ses konta propi da ka. Ka ten nisisidadi ba leba kel dinheru la pamodi da ka el ka más Kabu Verdi. Kabu Verdi é un paraízu pa da ka. Más linpu, más bunitu, más organizadu. Ago, saúdi go nos é zeru. Saúdi nos é zeru. Da ka, xus ma es ten saúdi. Ka ten nisidadi pa tu baba da ka. Nu tinha un spital dentu Kabu Verdi, di rais, ki ta da risposta. É, pesoal, nu povu kauverdianu sta na óra di pa para pa pensa. Dja sta bon di briga mpd ku paicv ku cid babababa, pabô es dja sta la pa ses ben-estar. Bo odja un diputadu na parlamentu sen resebe saláriu? Bo odja algun diputadu ta ba difende povu di forma voluntáriu? Si nhos odja un diputadu ô un ki sta ô un ministru ki sta na pulítika, ker mpd, ker PAI, ker UCID, di forma voluntáriu, sen ten saláriu, nhos nhos fla mi, ô ten profesor, ô ten mais 3 trabadju. Gosi há uma guerra na Kabu Verdi, ker na mpd, ker na PAICV, ken ki sta lista di diputadus pa ba kuzé? Pa ba mama vida boa, pa fika ta viaja pa i kuza di komisãu pulítika pa la, pa Fogu, pa viaja pa Sala, pa viaja pa São Vicente, pa ten atributu ki bu ka ta ba prezu, pa bo ser diputadu bu ka pode ba prezu, pa ten bon saláriu, pa vida boa, só ba na parlamentu, otu só ba fitxa boka, otu só ba papia, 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 papia padja. Sabemos suma nos parlamentu é uma vergonha às vezes, ten ku ta obi txeu diskursu na parlamentu di Kabu Verdi, é uma vergonha. Ki ta obi. Anton gosi é uma guerra, pessoal. Ker na mpd, ker na PAICV, ken ki sta diputadu? Pamodi? Vida boa. Pamodi? Se era pa difendeba povu di verdadi, pessoal, bu sta txoma kes gentis pa stressa. Ma otu é professor, otu é, otu é médiku, otu é enjenheru, ma bu sta txoma mas kumesa ta ba la go pa difende povu, pa stressa, pa briga. Pessoal, é vida boa, pa ba mama, mama dinheru, vida boa, pa ba mama statutu. Ntende? É kela ki, é kela ki é pulítika. Nhos intende? É kela ki é pulítika. Vida boa. Es ka sta ba la pa fase ma purki pulítika, pulítika, mau ki filozofia ta fra, la na tenpu Sókratis, pulítika é prufison más bunitu ki é. Pulítika. É. É un, pulítika, dotor, é un di kes prufison más bunitu. Pamodi é un prufison unde ki bo bu sta ba sirvi. Bu sta ba reprezenta kenha? O povu. Povu ta eleje-bu komu se reprezentante, komu povu ka pode ba parlamentu un bes, nton bo é porta-vos, nos reprezentanti, pa ba difende-nu nos interesi, nãu bu interesi, nãu bu dizeju. Bu sta ba la pa ba odja prubléma ki ten a nível sosial, a nível kultural, a nível edukasional, ekonomikamenti, i seguransa, a nível di saúdi, i a nível di saneamentu ku água. I nton, bo bu sta ba difende, bu sta ba djobe pa povu, bu sta ba djobe, pidi, iziji, pamodi povu ten direitu. Nton, es ki é pulítika, es ki é diputadu. Bo bu sta ser ti ku bai representa bai diputadu di Fogo, bai porta voz di problema di Fogo. N ka perguntau si bai partidu A, si bai partidu B, ou na Santo Antão, ou na Sal. Es ki es ki diputadu, ser porta voz. Ka bu ser só porta voz di bu interesi, di bu partidu, nau, du sistema ki du ten na Cabo Verde. Algun dia bu obi un parti un diputadu ta kritika, du ten un di São Vicente, Marcélia ou Mircélia kuma txuma, ki ta kritika txeu mpd, el é mpd. Acho nen na lista es ka e ka sta, es tral fora. Pamodi bu ka pode fala verdadi. Bu ka pode ba kontra bu kor politika. Mesmu ki bu politiku, bu ti, bu partidu sta eradu, ma bo é di se partidu, bu ka pode fala. Bu ten ki da palma ma sta tudu ben. Pur isu ku sta tudu mariadu. Pamodi bu ka ta pa verdadi, pa realidadi. Porque ora ki sta dretu, sta dretu, ora ki sta ben, ora ki sta mariadu, sta mariadu. Ma na Kabu Verdi nau. Kabu Verdi tudu sta ben. Tudu. Si bu fla ma sta mariadu, dja more. Tudu sta ben. So bu papia, bu fla verdadi, ben mau vistu, es ta blokia-bu, es ta ameasa-bu. Mi N ka ten medu ba ninhun tribunal di Kabu Verdi. Mi dja N ba kantu, dja N ba. Minis, nhos sabe kantu tribunal di ba na Kabu Verdi? Un dia N txiga ba di Merka. N txiga praia, N pô fotu, N gana pô fotu. N txiga praia, N pô fotu dentu kanpu jogu, na Musteru. N pô mosta na kanpu jogu, ta odja jogu. Dia dumingu, tribunal ba la na kanpu jogu intima-m. Te oji N ka ta sabe es kuza. Persigisãu pulítika. N txigaba Fogu dia dumingu di pramanhã, N txiga Rubera Dje banda mei dia almusa. N ba odja jogu ka se tinha Vulcano ku más un time na Musteru. Mi na kampu jogu. Pesoal na kampu jogu ta odja jogu. N foi intimadu pa tribunal di Musteru en plenu dumingu. É ka di oji ki N sta ser sigidu pa pirsigisãu pulítika, ker pa paicv, ker pa mpd. Oji N papia es kuza li. Mi na, mi na Xada São Filipe, ami é di Musteru, mi na Bila, ami N ka ta fika na Bila, mi na Bila na São Filipe, N foi intimadu pa tribunal di São Filipe, ma N staba na Bila, e Deus ki Roque Silva senpri difende-m. Nunka ten problema, obrigado Roque Silva, obrigado di fundu coração Roque Silva, porque sempre ki es frontan ta txumau, bu ta fazedu sina só di documento, bu viaja tranquilo, bu dixa ku mi. É verdade, é ka di oji, é ka di onti, N ka perguntabu mpd, N ka perguntabu paicv. N txiga Fogo, kantu da problema ku nha irmon, N txa kexa di Kazi, ki se asesor prizidenti di Kanbra di Musteru, di Fábio Vieira, N txa kexa di Mamadou, di PICV, N txa kexa di pulísia, eu, mi, epa, e MPD, e PICV. Ami nha sta abituadu ku kexa na tribunais di Kabu Verdi. Pa fika klaru li, ma algen ta kala nha boka, é verdadi, é. Mi di, si, si bu, si bu ta djuda Kabu Verdi, bu ta fala verdadi, pesual, mi N ka ta ofende ningen. Verdadi aves doi. Es ta tenta faze di tudu pa es blokiadu. Pamodi justisa, txeu bes es ta pensa pamodi es es é di pulitika, anton ma justisa ta difende-s. Ma nau, ta pa rialidadi. Mi N pode prova tudu kuza ki N fla li. Mortu na Kabu Verdi, na ospitais, mortis, prublema di kes gentis na Purtugal ki foi evakuadu. Nos tudu sabe realidadi kes duentis ki foi evakuadu pa Purtugal, mo ki es ta pasa mal, mo ki es ta vive. Pesoas ki ta spera 5 anu, 4 anu, 8 anu, 10 anu pa ser evakuadu. Pesoas dja morre na lista di spera pa ser evakuadu pa Purtugal, dja morre na Kabu Verdi. Ten familia dja perde mas di ki 1, mas ki 2, mas ki 3, dja perde pesoas ta spera. Pasienti ki txiga Purtugal, torna volta Kabu Verdi pamo Duensa sta avansadu, ka ta, ka ta, ka ta fazeba, staba na fazi final. Tudu isu é realidadi ki nos nu ten na Kabu Verdi. Tudu isu é realidadi. N ka perguntaba go partidu A o partidu B, porque es problema ka ben di onti, ka ben di ontonti. Es problema ben de, desdi 75 ki sta governadu Kabu Verdi, e paicv e mpd. Enton tudu es problema ki ten na Kabu Verdi é di ambas os governantes ki governa. Pamo si un si un des fazeba un investiba fortimenti na saúdi, oji nu ka tinha es problema li. Enton tudu es problema li é di paicv, é di mpd, porque nhos dos dja ten 50 anu ta governa Kabu Verdi. N ka sta fala mal di ninguém, apenas sta fala verdadi, porque é PAI ku mpd ki governa Kabu Verdi. É Zé Luiz ki governa Kabu Verdi. É o Cid governa Cabo Verde, é o PIC governa Cabo Verde, é PTS governa Cabo Verde, é kel outro de Armando governa Cabo Verde, é MPD ku PSD. Então, ainda, se existe problema ainda, mas esse problema é de nós que governa, nós que foi capaz de dar resposta. Nós que foi capaz de resolver problema social que não tem. Não tem casa de lata, é. Não tem casa de palha, é. Nu ten pesoas ta vive na gruta na Kabu Verdi? Nu ten pesoas ta vive na rotxa, na braku di rotxa, na fogu ke rotxa é pa ta po animal, pa ta po, pa ta po kabra na rotxa. Inda ten na Kabu Verdi? Ten! N pode prova? N pode. Na Santantãu ten pesoas ta mora na rotxa inda. Ten pesoas ta mora na kaza di padja na Santantãu? É, ten. Ten pesoas ki ten inda txon di kaza di terra? Ten. Na Kabu Verdi? Ten. Ten pesoas ki inda kolxon é di padja. Ten na Kau Verdi? Ten! Zé, bu ta pode prova? N ta pode prova sin, purki mi N ta ba Kau Verdi, N ta anda-bu tudu lugar pa konxe rialidadi. Mi N ka ta ba pasia pa izibi so pa. Nau, mi N ta ba konxe rialidadi. Ten pesoa ki ta deta riba di un kama di 4 o di 5. Ten na Kau Verdi? Ten! Onde al na Ilha do Maio. Ten pesoas ki ta po algen grandi kamadu riba kama, ki ta panha panu. El ta pô panu, el ta panha bolsa plástiku, es ta rotxa, es ta pô na kel panu pa xixi ka panha na kolxon, pamodi es ka ten dinheru di kunpra un fralda. É pur isu ki N ka ta kansa ku panha fralda tudu Mérka pa manda Kabu Verdi, ma inda ten pesoas ki ka ten dinheru di kunpra fralda, es ta panha panu, es ta pô, es ta panha bolsa plástiku, es ta mora pa kel bolsa plástiku pa ka xorina pasa na kolxon. É! Kel-li, ten pesoas ki ta pasa fómi na Kabu Verdi? Ten! Mas si bu gosta, ma es ta mata-m. Ó Zé Luís sta nun bazofaria purki Kabu Verdi ka ten ningen ta pasa fómi. Ten pesoas si almusa el ka ta djanta. Talvez ten pesoas ki ten 2 refeison pur dia i alvez ten pesoas ki ten un refeison pur dia na Kabu Verdi. N se ma ten kes pesoa. Zé Luís ben ku bazofaria pa tuma tuma nhos dinheru pamodi el é ladron, el ta konta nhos mintira di Kabu Verdi, el ta konta nhos mintira di sistema sosial di Kabu Verdi, asi pa nhos dal dinheru pa el tuma furta, pamodi na Kabu Verdi se algen ten algen ta vive dretu na Kabu Verdi sin, ten algen ta vive mas o menos, ma ten algen ta vive na pobreza extremu na Kabu Verdi. Ten algen ta vive na, ten algen ta vive na, na pobreza extremu na Kabu Verdi. Mas bu ka pode fla verdadi. Onde bispu di Mindelo Dom Ildo Papiá un dia ki el fala verdadi ma guvernu debe invisti más na ária di susial ku ki na run ku festivais ku vida di luxu. El manda bispu boka pa bispu ba ma na igreja, ma igreja é isu purki es ka kre obi verdadi. Purki en vez ki ta ta viajadu txeu as pokus tempu guvernu di Olísiu da volta tudu ilha di Kabu Verdi ku más di 8 ministrus ku asesoris, es é más di 15. Nhos imajina go, so, so Santantãu ku Brava ka ba di barku. Kes otu é tudu na aviãu, tudu na otel. Mi staba na Sal, na Sal, es ba inugura Sentru Saúdi di Palmera, dipôs es txi tudu pa Santa Maria, pa otel, pa ba pa restoranti, pa ba kume, kes ron ku karu pretu, ron ku gasta dinheru, sabendu ki ten pesoas ki ten difikuldadi asesu a saúdi na Kabu Verdi. Bu ta ba ospital di Kau Verdi bu ta txeu kolxon ratxadu. Bu ta ba ospital di Kau Verdi bu ta txeu ka ten lansol pa pô na kolxon. Bu ta ba ospital di Kau Verdi bu ta txeu enfermeru ku ka ten luvas pa pô na mon pa trata pasienti. As tenpu ka tinha anestezia. É verdadi, Ministériu di Saúdi ben faze un testi, mintira, ma ka tinha anestezia pamodi tinha pesoa ki sa ta opera, ka opera mas pamodi ka tinha anestezista, anestezia pa da pasienti na hospital di Praia. El ben faze un post di mintira ma é kel mau tenpu di Purtugal, é pa restoka stoki. Ka tinha anestezia porque min tinha algen pa opera, ka opera pamodi ka tinha anestezia na hospital di Praia. É uma vergonha. Tipo, porque o Ministério de Saúde é uma vergonha. É uma vergonha. Ministério de Saúde, nós que meste bala. Ministério de Saúde, porque, porque coisas para bala, bala. Ministério de Saúde que meste bala, para tomar bala, para ser lá. Ministério de Saúde, quem que está de frente, nós é incapaz. Nunca perguntar ao ministro, nunca perguntar ao assessor, nunca perguntar à secretária. E quem que está de frente no Ministério de Saúde, nós é uma vergonha. Nós pedir demissão. Nhos pidi dimison purki dja nhos mostra ma nhos ka ten kapasidadi pa da resposta a prublemátika di saúdi ki inda ten na Kabu Verdi, ki é un direitu umanu. Direi, saúdi é un direitu umanu. Si po fotu é krimi, manda kriansa pa kaza ba morrê é krimi, purki ta pergunta asin, onde sta o direitu umanu di Dário Silva? Direito à saúde. Onde está o direito humano, direito à saúde, pa kel criança de 13 ano ka ta ba scola, pamé ka ta pode anda, peso de tumor ka ta txal, na ka hora ta sofrê, ta padecê, te ses ossos dja começa ta desenhá ali sofrimento. Então keli ke desumano, keli ke crime, e se lei existi, nhos do Ministério da Saúde ba por causa de um mês. Si lei izisti, purki kel me mata, mata é ka so ku pistola, so ku faka, so ku pedra. Mata tambi é dixa un pesoa sen asesu a saudi, pamodi é fidju koitadu, é fidju koitadu, é ka ten kondisons. Kel me mata, dixa un pesoa morre na kaza pamodi é ka ten kondisons, puxal morre. Kel me mori ku stral ku pedra, mori ku stral ku tiru, é mori ku stral ku faka. Kel me mata, kel me mata un algin. Kel gomi morti é más tristi, pamodi en bes ki el ta móre na óra, el ta leba mezis ta padise, ta móre poku-poku, ku dór. Kel-li é tristi, kel-li é tristi, tristi, tristi. N ka sta ben responde ningen más. N sabe ma ta ben kes grupus di mpd ten faze live ben koba-m. Úniku kuza ki es ta fla, ami é ladron, N sta furta povu dinheru. É úniku kuza ki es ta fla. Es ka ten nada más, es ta ben, es ta ben faze live, Bai ladron, ka nhu da Zé Luís dinheru, e ta furta, Zé Luís ten loja pra li, e pra li pra la. Dipôs es ta ben ofende na nha orientason seksual. Tô nen aí. Mi N sabe ki kuzé ki mi é, nha konsiénsia, mi N sabe kuzé ki N ta faze. Povu kauverdianu ki ta kunfia na mi. N ta agradese povu kauverdianu pa tudu. Mutu obrigadu. Odja es kanpanha ki nu faze pa Dário foi un susésu. Onti un asosiason na Fransa manda mensajen, es ta ben 600 euros pa ben manda pa Kau Verdi. Ten un sinhora na Açores ki é mãe do ex-jogador benfiquista na Açores, ten restauranti, dja fla ma tanbe ben sta faze kanpanha na Açores. Ou seja, várias pessoas sta sa kanpanha pa vários ladu. Sa kre GoFundMe na Fransa kuazi ku 5.000 euros, nu tene kuazi 200 kontu na konta di pessoas di Kabu Verdi. Muitu obrigadu, mo kuazi 200 kontu dentu Kabu Verdi ki pessoas poia. Pessoas ki ben na Kabu Verdi, kuazi 200 kontu pessoas dentu Kabu Verdi poia. Nu tene mil i tal euros, 1600 euros ki ben di Western Union ki bai pa Kabu Verdi diretamenti. Nton tudu isu é união, é forsa, é solidariedadi. Simplesmenti o projetu Zero Solidário ta uza imajen pa motiva pesoas pa djuda, não pa prejudika ninguém, não pa umilha ninguém, não pa faze trosa ninguém. Simplesmenti nu ta uza imajen ki é pa nu pode mostra nhos realidadi, pa nhos sensibiliza, pa nhos faze doasons sima ki nu faze ku Dário Silva. Dário Silva ta ba kuarta-fera, N ta reza tudu dia pa Deus da-m el un soluson, pa el trata pa Ministériu di Saúdi ben sinti vergonha. É ku Portugal. Pamodi si Dário Silva ba ti kel trata, pesoal, kel volta Kabu Verdi, é uma vergonha pa Portugal, é uma vergonha pa Kabu Verdi, porque Ministériu di Saúdi ki foi ma Portugal fla ma ka meste leba. N sta raza ku fé, N ta pidi Nossa Senhora di Saúdi pa pega-l na mon pa da-l se saúdi, pa el trata, pa el opera, pa Ministériu di Saúdi ben un dia. Undi é ki é vergonha mesmu? Minis, muito obrigadu. E ken ka da ajuda ainda, nhos da nhos ajuda, mas nhos tema da kara. E é tudu dinheru. Ke problema di dadu ainda, tu meste mais dinheru. Mas dja du sta avansadu. Prusesu sta tral di Kabu Verdi, mas dja du sta avansadu. Txeu algen ki pa ba ta bai, ma ta ta da ajuda. Ken ka da se ajuda ainda, nhos da nhos ajuda. Mas ken ta fla nhos? Nhos diskulpa-m si N kritika MPD, ma pa MPD ka ben da ajuda, ou PAICV, ma N ta fla, Projetu Zero ka ten partidu. Mi N sta li é pa N djuda Kabu Verdi. Abi N ta fla un kuza, ma ka stuma mi ma i txeu bes es trau di ser. Mi N sta li é ka pa N djuda MPD, é ka pa N djuda PAICV, é ka pa N djuda UCID. Mi N sta li pa N djuda kes pesoas ki ka ten vos, ki ka ten asesu, ki ka ten kondisons, kes pesoas ki perde speransa. Nton é es ki, kila ki é nha partidu, kes pesoas vulneráveis ki meste ajuda. Nton, pur favor, mesmu ki bu ten bu kor pulítika, djuda prujetu Zé Luís. Nos nunka nu kre po guvernu na vergonha nen Kâmara di Kabu Verdi. Nau! Nos nu kre djuda kes pesoas ki ka ten vós, ka ten asesu, ka ten kondisons, ki sa ta morrê, ki sa ta padisê, ki perde speransa di vive. Minis, Dani di Patin perde speransa. 33 anu, el e perde speransa di vive. El mandal kaza ba morrê, ki nen un móska el ka ta pode spantá. Ke ba na maka pa da ka. Nhos ta lenbra di Dani di Patin? E pesoas ki perde speransa ki prujetu Zé Solidáriu, grasa a ajuda di nhos tudu, nu konsigi da vida. Nton es ki nos trabadju, dar vida. Minis, Ministériu di Saúdi nunka da-nu parabens. Nunka pa faze un post pa da prujetu Zé di parabens. Ma el ten ozadia oji di kritika-nu. Dja evakua 78 pasienti pa Dakar i Purtugal. Nunka Ministériu di Saúdi fla un obrigadu. Dja nu faze kantu operasons dentu Kabu Verdi. Dja nu da kantu ókus di vista, izamis di taksi, konsultas, evakuasons nasionais di Fogu pa Praia, Brava pa Praia, Maio pa Praia, Santantão pa São Vicente, São Nicolau. Nunka es da-nu un obrigadu. Agora ma es fika na vergonha sobre ke situação di Dário hoje. Agora tem modo que me kre falta respeito, kre criminalidade, usa imagem de pessoa. Entende? Nunca dá-nu um parabéns. Nunca. Nunca es teve coragem, nunca es teve ousadia pa fazer Projeto Zé Luís, toda a equipa, pessoas que te ajuda Projeto Zé Luís, muito obrigado pa nho ajuda-nu salva vida. Pessoal, reconhecer, aceita erro, reconhecer, parabeniza o outro, nunca ta pô-u más baxu. Umildadi nunca ta pô-u más baxu. Umildadi, reconhecer, aceita erro, reconhecer kel outro foi midjor, djuda-bu, bu da-l parabens, fala obrigadu, ta pô-bu más altu, pamodi bu umildadi ta lebanta-bu. Agora, soberba, ka aceita umildadi, ta pô-bu la na txon, porque quem não é humilde, é la na txon ki el ta sta. Tudu ken ki é umildi. Ta levanta pamodi umildadi ta leba-bu tudu lugar. Nton nunka nu sinti vergónha si nu erra, nu kumete erru. Erru tudu algen ta kumete. Nu aseita agó, nu ivita di kumete-l prósimu vês. Odja, nu kumete erru ku Dáriu sin, foi un fadja ki kontise, nu ta aseita-l, é normal. Agora nu kre kolabora pa nu da Dáriu se saúdi. Seria mutu bon a resposta do Ministério de Saúde. Nu sta nu djunta ku imigrantis, sta nu djunta ku povu kauverdianu, ku Projeto Zé Luís ki dja dja pidi ajuda. Nu kre kolabora tanbe di nos parti, nu kre da nos ajuda pa nu da Dáriu se saúdi. Seria mutu bon. Algun a otu ta mandaba nhos boka, ma txeu ki ta daba nhos parabens. Tipo assim, é bon rekonhese ma du erra, du faze di novu. Ok? Minis, nhos ten boa noiti. I ken ka djuda inda, nha móvel sta morre. N ten senti uma bai uma sta un aniversário, N ta ta responde poku poku. Na Facebook, na nha post sta Cash App, sta Venmo, sta Zelle. Na Venmo ku Zelle ta parse José Martins, Cash App ta parse Emily Pires. É dos númeru diferenti. Ba na nha post, Bu ta djobe na kel post ki N tene di kel di rapazinhu sta la Cash App, sta Venmo, sta Zelle. Ok? Pamodi móvel sta morre, N ka sa si N ta inda N da ku karregador ba karrega na restaurante. Pamodi sta ba un aniversáriu, N pode ka ta responde nhos gosi. Ken kre da ajuda inda ta entra na na nha post, sta Cash App la, sta Venmo. Cash App ta parse Emily Pires, Zelle ku Venmo ta parse José Martins, José Luiz, José Alves Martins ô José Martins. Ok? Muitíssimu obrigadu, nhos ten boa noiti, na paz di Deus. N ta konselhá Ministériu di Saúdi pa ba ler es livru li ki foi un invistigason ki foi feitu pa Comissão Nacional para os Direitos Humanos e Cidadania em Cabo Verde, pa ba odja mo ki el ta papia di saúdi di Cabo Verde, mo ki é nos sistema di saúdi, mo ki é nos ospital di saúdi. Ten gráfiku, por exemplu, ken ki lé es livru li, nhos, Direitos Humanos na Cabo Verde, nhos ler, é kes erus ki fla, nhos ler. É un estudu, un investigason ki foi feitu na Kabu Verdi, N ta fla nhos ki anu, na 2022 ki es livru foi feitu pa Komisãu Nasional di Direitus para os Direitus Umanus i Sidadania. É ka mi ki fra. Nhos ba lé es livru, nhos obi ma es prubléma tanbê ka ben di onti nen di oji. Es prubléma dja ben há muitus anus atrás, prubléma di saúdi di Kabu Verdi. Nton mi mi ten ki ta fla un kuza, N ka ta ben di ba mi fla kuza atoa. Nton nhos lé, nhos lé, nhos ba obi. Kuma ki sistema di saúdi i ritu ta paga un cerveja mas logu, ok minis? Muito obrigado, nhos fika ku Deus i nhos ten boa noiti, bom fim di semana i Dário ta ba quarta feira pa Dakar se Deus quiser. N ta agradese Câmara Municipal di Santa Cruz ki sta ben danu karu pa lebal pa aeroportu, ma el ta ba tersa-fera meia noiti pa sirbi Santa Cruz. El ten ki sta na aeroportu tersa ki manxe kuarta, el ten ki sta na aeroportu duas ora madrugada, el ta viaja logu 5 ora pa manha di kuarta-fera pa Dakar. Muitu obrigadu Câmara Santa Cruz, parabens pa nhos idukason. Câmara Santa Cruz prokura reprezentanti di prujetu, papia ku reprezentanti di Santa Cruz. Mes sta dispostu a djuda, mes tene porta abertu. Tudu ki prujetu prisiza, pa ka sinti vergonha di pidi Kambra a favor di Dáriu. Es gradise, obrigadu kuze ki prujetu sta faze pa un fidju di Konselhu Santiagu Maior. Es danu forsa i es mostra ku i pa kolabora ku nos pa djuda. E sin ki fazedu. Mostra, rekonhese ma foi kel fadja. É un kauza susial. Ovi un falha, sertu. Purki un asistenti susial debia nkaminhaba el otu manera. Ok, ovi, ma nu rekonhese kel eru, ago nu ben kurijil pa tenta djuda-l. É sin ki ta fazedu. Parabens Kamara di Santa Cruz, muitu obrigadu di fundu di nha korasãu. Prujetu ta agradese pa mostra un i pa trabadja juntu pa djuda kel rapazinhu ki é di Santa Cruz. É un fidju di Santa, é un fidju di Santiagu Maior ki sa ta sofrê. I óras ki un fidju ta sofrê, tudu fidju ta sofrê ku el. Nton, tudu povu di Santa Cruz sa ta lamenta kel sofrimentu di kel rapazinhu. Nton, minis, más un bês obrigadu. Nhos sta ku Deus. Xinti mi nha banha, sô ta txoma-m di mante un fésta di aniversáriu. Ten mau, nhos sta ku Deus. Boa.